Mông anai Jrai New Free, bơni abih bang met wa ƀing ƀuôn sang khăp ing, jing mơguah anai, jing 6 mông. Hăng tơlơi mơthưr kơ ană ƀuôn sang ta, ta ƀuh, ră anai kơ ƀuh lŏm ta, kơ miet đa ayŏng đa adơi, tui duah tui tơña, kơ bruă laih dơ̆ng hăng tơlơi hiư̆m pă kơ hơdră, kơ mă bruă kơ ană ƀuôn sang Dêga ta. Yua anŭn tơlơi anai ayŏng adơi ah, mơi hmâo pơdơi ôh kơ tơlơi pơđung đĭ, kiăng kơ ană ƀuôn sang kơsem lăng, laih pơkơnar mă, thâo krăn hrơi mông thun blan. Yua anŭn tơdah mơi hmâo pơdah đĭ ôh, mơi hmâo mơthưr ôh, sĭt nik ană ƀuôn sang ta lu tơlơi čruk lan. Tăp năng ñu ƀu thâo krăn ôh bruă hrơi mơgi hiư̆m pă truh. Bruă ta kơdih hiư̆m ƀơi kiăng. Pă anăp hiư̆m pă ană tring ƀuôn sang ta. Yua anŭn mơi kiăng mơi mơdah mơ̆ng tơlơi Jrai New Free, dŏ anih čư̆ Thái Lan. Ba hyu ƀuôn ataih anih kơbưi, tar ƀar anih tơpă plơi. Kơ asăp đung blŭ Jrai New Free anai. Yua anŭn tơlơi Jrai New Free anŭn lĕ ƀu djơ̆ sa anŏ Jrai New Free ôh. Êđê Dak News hmâo mơ̆n. Dak Lak News hmâo mơ̆n. Kơ tơlơi mơdah đĭ anai, samơ̆ lĕ abih bang bruă thông tin mơi mă. Jơlan hơdră Yuan pia hướng kơ mơi kiăng djru kơ ană ƀuôn sang kơsem lăng. Yua tơm rơnŭk, tơm kơ laih, met wa ayŏng adơi ƀuôn sang. Ta hơdip hăng phung roh. Ơi yă đưm đă ră hlâo dih ñu ƀu hmâo ôh mơsĕ rơnŭk ta anai. Rơnŭk đưm dih ñu rơgơi kơnâo kơnăk mă ƀing ñu, ñu rơnŭk tơ anŭn ñu hmâo gưl ñu tơp anŭn. Pơ gưl ta anai, tơp anai, gưl čô ta mơ̆ng anai pơ anăp čĕ ta hloh kơ ta anai tơ yơh. Kơ tơlơi hơdip tơ ñu hăng tơlơi rơgơi, tơlơi kơnâo, Ơi Adai hmâo brơi. Tơlơi rơgơi kơnâo kơnăk anai ƀu djơ̆ ană mơnuih ôh ayŏng adơi. Ơi Adai brơi laih kơ rĭm čô kơ ta pô, laih kơ ană ta ƀuh kơ tơlơi hơdip. Anŭn yơh ba kâo čŭt ao anai lĕ jing kuah anai ăt met wa. Ba čar Thái anai, mơdah brơi kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh. Ruă ruê anai. Anŭn mơi hmâo pơdơi ruă ruê anai ñu lu wơ̆t kơ mơi mơdah, yua ană ƀuôn sang anăm mơ̆ng mrô sa mơi mơtă kơ ih anăm wơr. Laih dơ̆ng anăm rŭng. Anăm kơjăt ôh abih bang bruă kơt truh ƀơi tơlơi truh ƀơi lŏn anai. Tơlơi truh lŏn ala anai ƀu djơ̆ rai sa boh lŏn čar ôh, lu čar mơkŏn, samơ̆ tơlơi truh čar mơkŏn lĕ ñu phara, phara rĭm čar ñu tơlơi truh ñu phara. Tơlơi hơdip mơnuih ta mơsĕ mơ̆n. Thâo mơ̆ sa boh ƀuôn, samơ̆ sa boh ƀuôn sang ñu, sang dih đa ñu kơƀah ngot, sang anai ñu kơƀah hra, sang dih ñu kơƀah ia, sang anŭn ñu kơƀah añăm, phara phara tơlơi kơƀah. Yua anŭn kơ ta hiư̆m pă ta thâo mă ta pô, ră anai met wa. Ta anăm mă ôh sang ta pơkơnăl sang dih, ta mă sang dih pơkơnăl sang ta, ñu ƀu găl ôh, yua hơget lĕ tơlơi hơdip ta lĕ ñu phara. Anŭn mrô sa mơi kiăng tơ ih sa ai sa pran sa jua. Hăng thâo pơmĭn, hăng hmâo tơlơi čang rơmang, anăm wơr bĭt ôh tơlơi čang rơmang kơ bruă lŏn čar tơpơngư Dêga ta pô. Yua anŭn tơlơi jing kơ ñu ƀôdah mơgi. Kơ mơi kăn lĕ lĕ, ƀôdah kơdih, ƀôdah anai. Yua anŭn ih kơsem lăng. Ih lăng, ñu kơtŏ kơčưm thun phang, hiư̆m pă. Ñu bơnga, ƀôdah hla kyâo ñu dŏng čơ hrah. Kiăng hrah hiư̆m pă. Dŏng čơ čang hla, hmâo ia jan lim. Yua anŭn lu mơnuih lĕ lĕ, mơi ƀu thâo krăn ôh, bruă anai dŏ mơsĕ đôč. Sui yơh, thun yơh, ƀu ƀiă mơsĕ, ƀiă mơsĕ anŭn ñu lĕ. Samơ̆ tơdah ñu ƀu thâo pơñen ôh kơ tơlơi anŭn sĭt nik mơsĕ tơ ñu lĕ yơh. Yua hơget lĕ, ñu lĕ mơsĕ pô dih nao mơsĕ, pô dih nao mơsĕ. Yua dah mơsĕ, mơsĕ anŭn lĕ pô anŭn nao, ƀu hmâo pô hlơi ôh mơdah. Yua anŭn ñu lĕ mơsĕ. Samơ̆ rơnŭk ih rai ƀuh yơh, rơnŭk ta pơdah ră anai. Ñu phara rơnŭk hlâo dih. Rơnŭk hlâo ơi yă đưm đă hnư kâo dŏ pă anih lŏn čar Việt Nam hlâo dih. Mă mơ̆ng thun 2001. Ñu ur krao. Mă čŏp rup. Ƀiă mơnuih đĭ hmâo ayŏng adơi. Ka ƀu lĕ ôh điện thoại, điện thoại ƀăng huyện ƀăng tỉnh ka hmâo ôh. Điện thoại công cộng đôč, điện thoại anŭn hmâo hrĕ anŭn. Pơ điện thoại kơ tơlơi hă anai ñu iâu hmâo trăng đen tleh mơ̆ hmâo. Kơnơ̆ng ta hmâo hlâo. Điện thoại ƀu hmâo lui ôh blơi. Rơnŭk đưm tơ ayŏng adơi. Hnư mă mơ̆n rơnŭk ka hmâo điện thoại hmâo tơ anai ôh, ka hmâo cảm ứng kăn ƀuh rup lơi, hmư̆ mă asăp đôč. Rơnŭk kâo anai djă bruă anŭn. Hiăp anai pơ Mi tih tăm hiư̆m pă. Čih anăn. Ayŏng adơi pơit anai čar tač rơngiao dih. Ƀing met wa yơh, khŏm đuôn ayŏng adơi dŏ čar tač rơngiao pơit anai tŭm boh plơi. Đa dua hrơi đa wơr čuh kơ kiăng pơit. Kăk ƀiă tuh ană ƀôn sang khăp kơ lŏn čar. Đa hĭ tuñ ih rơmô đa. Đa hiư̆m mă bruă Yuan gum gôp prăk kiăng blơi sim anŭn. Blơi Yuan pia tài khoản, ta lĕ hla kak, blơi kak, kiăng ñŭp prăk tui iâu. Iâu anŭn pơrơngao dih. Lăm boh mă trắng đen hmâo 10 boh plơi kah, tui djru. Čem ñu anŭn, čem ta lĕ ta blơi kak ñu anŭn. Ta kiăng pơit anăn anai, mă bruă ană ƀôn sang ta. Anŭn, mă mơ̆n, truh rơnŭk, rơnŭk thŭn 2001 truh anai ih ƀuh hiư̆m pă ñu plih. Rơnŭk anai dah ih hiăp nao pơ čar dih čar anai hmâo luč prăk kơnơ̆ng ih đóng thuế mă sa blan ih ƀuh mơ̆, ih blơi mă. Đăng ký mạng kơ. Ƀuh ƀô̆ pơ dih, ƀuh ƀô̆ pơ anai. Thâo pơ dih, thâo pơ anai. Ih ƀuh yơh. Ñu pha ria, rơnŭk 2001, 2022, 2023 anai, 2004 anai, ñu pha ria. Yua anŭn tơlơi tui kơ ta ră anai, hăng tơlơi găl ta ƀuh rĕ, abih bang bruă hơnai lĕ. Kăng hmâo tơlơi ñu pha ria, kăng lu mơnuih tơlơi ƀing phung roh, ñu kiaŏ tui plư kơ ană čar kơmar ta anai. Hơget ñu plư ta, djơ̆ mơ̆ ñu plư ta rơgơi hă? Ƀôdah ñu plư ta mdrŏng hă? Ƀôdah ñu plư kơ ta yua ta hiam rơgơi hă? Ƀu djơ̆. Ñu plư mục đích ñu kiăng pơdjai hĭ. Ƀu brơi ană ƀôn sang ta đĭ piar ôh kơ tơlơi thŭn laih dơ̆ng ƀu brơi đĭ piar ană čô čĕ ta pô. Ñu kiăng prai djăp tăt abih yơh. Wơ̆t tơlơi pơhiăp ih. Wơ̆t phong tục tập quán ih. Wơ̆t tơlơi boh hră ih čih, ñu kiăng lŏm hĭ abih yơh. Tui anŭn, ñu kiăng jĕ giăm ih ayŏng adơi ƀôn sang. Anŭn mơ̆ng anai rơnŭk đưm đă ră hlâo lĕ lu mơnuih lĕ. Kâo đaŏ Ơi Adai, yua ră tơjuă lĕ lah, kâo tŭ ai hĕ lah, kâo đuaĭ kâo hmâo đaŏ Ơi Adai. Tơdah hmâo ră tơjuă kâo hmâo tơlơi rơngai, kâo ƀu lui Ơi Adai ôh. Ƀu djơ̆ ôh ayŏng adơi. Kăng tơlơi đaŏ ih arăng đĭ juă, kiăng rơkiaŏ pơdjai. Tơlơi đaŏ anŭn ih jĕ giăm ih iâu laĭ Ơi Adai mơai yơh. Yua hơget kơ mơi kiăng laĭ anŭn, kâo ƀuh lu yơh. Kâo pơhmutu sa čô ruă duăm. Ñu kiăng mơai ia drao. Hrơi hrơi anăm ñu mơdrao kiăng tlaih. Ih ƀuh yơh. Pơ mơ̆ng ñu tlaih laih anŭn, ñu suaih laih, ñu kiăng tơ ia drao, ñu tlăm prah ia drao, ñu ƀu kiăng tah. Tơlơi đaŏ ta ƀu hmâo pha ria ôh ayŏng adơi. Tơlơi đaŏ ta ră anai mơsĕ mơ̆n. Lu mơnuih lĕ. Kâo tơjuă lah yua anŭn kâo lui Ơi Adai hmâo. Tơlơi ih arăng ngă sat ih, ih ƀu lui ôh kơ Ơi Adai. Tơ ih hmâo tơlơi rơngai. Đất nước tự do tơ čar Mi dih. Kâo hmâo tŭ anŭn bĕ. Ƀiă đôč kiăng đaŏ Ơi Adai. Đaŏ tăp năng đaŏ yua kơ hmâo mơnuih tơpul lu. Nao đaŏ yua kơ huĭ djai tơ hmâo lŏn dơr. Anŭn mĕt wa. Tơlơi hơdip kơ ta ră anai. Yua dah kâo ƀuh lu mơnuih ană ƀôn sang Dêga ta. Ƀing dăm, ƀing dia, ƀing trang ñrăng pral, anŭn hmâo pô đaŏ, ƀiă đôč đaŏ. Ƀing đaŏ Ơi Adai lĕ, ƀing tha, thŭn tha anai yơh. Yua kơ ñu đaŏ, ñu thâo laih, ñu thŭn tha hlâo adơi, ñu păt klĕ pơ Ơi Adai. Ñu đaŏ ih kir ngă hiam yơh. 30 thŭn, 20 thŭn, 40 thŭn, ƀu hmâo jĕ giăm Ơi Adai ôh. Ƀiă mơnuih. Tăp năng nao yua kơ tơpul lu. Tăp năng nao kiăng arăng dưm ngă mục sư, kiăng hmâo kơnuih. Tăp năng lĕ kiăng hmâo ƀơ̆ng prăk blan, lu mơta tơlơi đaŏ anai. Pă anai lŏn čar Việt Nam kar kaĭ, tar ƀar mơnuih. Yua anŭn tơlơi mơ̆ng tơlơi čun tơlơi ră ruai kơ tơlơi bruă lŏn čar anai, ƀu hmâo pha ria, đa lĕ ƀuh huĭ kơ djai lah. Huĭ kơ tơnap, hmâo yơh tơ. Tơlơi djai anŭn, ƀơi ta yơh. Anŭn lu ayŏng adơi ƀôn sang ƀut ƀat kơ pô lĕ mơ̆ ih huĭ djai ôh. Kâo lĕ tơdah hĭ ta huĭ djai, kâo lĕ abih bang ta djai sa lĕ. Ih hmâo djai mơguah, tlam ih djai mơ̆. Tlam ih hmâo djai tha drơi ih djai mơ̆. Abih bang ta djai sa lĕ. Samơ̆ yua hơget kâo hơdip ta anai, ta dưi ngă, ta dưi tah. Yua ta kơ hŏk mơak Ơi Adai brơi ta suaih pran jua. Mơ̆ng mơak ƀơi ta pơdah mơ̆ng anŭn yơh. Hơget ta dưi djru kơ ană ƀôn sang ta. Anŭn yơh tơ. Ñu lĕ arăng huĭ djai, arăng djai ih. Ih ƀu thâo ƀuh sang anŏ ih. Ƀu hmâo jing lŏn čar hơget tŭ yua ih krŭ ñu yơh. Samơ̆ tơlơi djai anŭn lĕ abih bang ta djai sa đôč. Tơdah kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu mă ñu pơdjai ih, ƀôdah ñu krư̆ ih, ñu pơdjai ih, tŭ tơi ñu djai mơ̆. Pă ñu djai, ăt djai mơ̆. Ih djai hlâo ñu djai tơi. Ñu pơdjai mơguah tlam ñu djai mơ̆. Tlam ñu pơdjai mơguah ñu djai mơ̆. Ñu ƀu djai tơlơi ruă duăm tha ñu djai mơ̆. Ñu hmâo tŭ hla ôh. Yua anŭn ta mă bruă mơneč hơdră ta mă bruă ta hmâo huĭ ôh, ta hmâo ană kơnang lah. Yua ta ƀu djai ôh kơ tơlơi asar bơngăt ta. Asar ta djai ta ƀu bơngăt ôh asar ta. Yua ta đaŏ Ơi Adai, ih ƀuh Ơi Adai pơtă ta. Ih anăm huĭ ôh arăng pơdjai ih kơ asar. Ih huĭ wĕ arăng pơdjai ih kơ bơngăt. Ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi ră anai abih bang ană ƀôn sang ta hmâo huĭ arăng pơdjai ta. Tui ih ƀuh lăm Lơ 11 blan 6 thŭn 2023 kơ anih kơ Dak Lak. Ñu huĭ mơ̆, ñu ƀu huĭ ôh. Hlâo dêh ñu thâo. Ƀing kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam ñu tui mă asar mă krư̆ ih, mă čăm ih, mă pơdjai ih, samơ̆ bơngăt ñu tui pơdjai, ñu tui pơdjai. Ih ƀuh yơh. Yua anŭn tơlơi ta bơni tơ ñu anh hùng. Kơ tơlơi khăp ană ƀôn sang Đêga ta. Kơ mơi pơrai ră anai pơ anai kar kaĭ pơ Thái anai lu ayŏng adơi pơrai čar ngao dih. Yua anŭn ta khă sa ai sa pran sa jua. Anăm kơtŭn ôh met wa. Nao pơ anăp hăng tơlơi khăp kơ ană tring ƀôn sang ta pô. Tơlơi djai ta abih bang ta thâo djai soh. Ta huĭ kơnap anŭn ƀu djơ̆ ta krŭ anai kơnap. Ta kơnap hmâo laih. Ta huĭ kơ djai, ană plơi pla ta djai laih. Kơ ta hơdip plơi pla tŭ yua kơ ta, ta khŏm ngă. Nao bĕ. Anŭn Jrai New Free pơdah kơ tơlơi yit leh, bơni ayŏng adơi ƀôn sang anih tơjĕ. Brơi ih sem lăng kơ tơlơi pơdah anai. Abih bang bruă, brơi sa ai sa pran, sa jua, brơi thâo čang rơmang, brơi thâo krăn kơ ta pô hlơi tơ jing. Anŭn tơlơi kơjăp ta mă bruă. Bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp yơh.